بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wujine wurondo wuru bane xisanŋa. Biranbe Hassan Mariam, ado Alauddin, ado Zubaidatul Awadiya, i do masalanŋe ke ga mi, bawri Hassan Mariamu na moxon ko, nanti kanpu do goda ke, i da kiti mamayi, ewa, a buguti xibaare moxon cuwa na moxon ko. Digamen noxondi maga kono Alauddinu danŋa. Aywa, nanti yugo ke, kebe ga daga ɲa sababu wa na riti, i da ken yugo dinŋa, parce que yugo ke jarabiya. I ma dunŋe na du kineyi. Aywa, a do an na li a do kanguda guda ke, kanguda guda ke me hay ke kundu me ayi xannenŋa. Aywa, a buguti xibaaru moxonŋa, maga su kono. Aywa, maga kono Alauddini danŋa. Aywa, i ga megeri xibaarun pay. Korosindun na ŋari nanti i kinana yayi. Toxa i seberi kati waxati kebe Allahu subhanahu wa ta'ala ga ɲani dangani. Alla ga ɲana garini mengeri. Yo hini yogonu wanu ŋani sado ga dangini. Ona men masalaŋundi ken kamma honne. Ken ŋani kebe. Aywa. Aywa. Istidraj. Ado karama. Aywa, ado mu'jiza. Mu'jizatunu, hinu yogonanu ken ɲana annabi ɲimmu ɲa dangani. Ken ni mu'jiza ɲi. Wa hinu yogonu hanu, ken ga ɲana Alla komo surunda ŋani. Ken ni karama ɲi. Ken ni karama ɲi, dorontaxu wa ni Alla ga da ɲa kunna ŋani. Wa hinu yogonu wanu ŋani. Awa ɲana fisirinŋa lundanŋa, ken ni istidraju ɲayi. Ho wa ni i ga nenene teyi katta kudanŋani i ga na rage. Dugu te moxo ga nta xi maxa kita, huja tana su nta xi maxa. Annabi ɲimmon xallen ni kanŋa, ken ni mu'jiza korindi ho kaba koyi gonani xa ga soron korindini. Xo min masala ŋanda mu ɲana kamma. Aywa, hiyo gowanu ŋani. Kebe sere tana ra ga nta kitene na me deberi, soron la ga nta kebe deberini. A ga nta ti kebe gar golle ke debera bane. Yo ken daga ntenni annabi ɲimmu ku bane a da. Xo a masala yi gonni kanŋa. Nabiyullahi Isa alayhi salam a kiyenŋa. Soro benu ga ɲi no ŋani, i ga ɲi jarandini siri. I ga ɲi jarandenŋa siri, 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 siri. Yo xa, Nabillahi Isa ken ga jarandu benu deberini, ken bi kun xalle ke inta bana, sere taxanu hibere ga ken deberini. Ken noxo ka, sahi ŋa na ɲaŋa. Nabillahi Isa na moso ti Alla yidenŋa, a na Alla ɲaga, an na saga an moxondi, an tini gella Alla nan taga sahi mallaga. Hinkinte, a na ɲaxen masahi bane na susa ti Alla yidenŋa. A ɲaxen na ŋuɲi, xo gella Alla nan taga a ɲaxe ma dumu regene. A do kumme tananu. A na huren girindi. A do kumme tananu. Aywa. Xo Nabillahi Musa xa xallen alayhi salam. Xo ma xa xallen a xa ga tu moxo be. Soroku, korotindano ku benu ga ɲi no ŋani. I ga golli yogo deberini, hibe bangantonŋa soronŋa, soroku yaxen ni keɲe, me kebe moxondintenŋa sorokuwa, soroku ga nta kentu. I na hon deberi, samaqqen na bugu soroku yaxen kane. Soro menime, menime samaqqe, Nabillahi Musa guman ŋa, a di guman coxondi, guman ɲa samaqqen ŋa, mu'jiza ɲa ni a danŋa ni. Na ɲille kun coro ku samaqqun tonno. Na ɲille ɲaana guman ŋa, ken ni mu'jiza xoore. Amma ŋeri ta sababun ŋa. Soro ku yimme geri ke ŋeri i da tu nanti ke hiti, aywa, i kun garantan xallu kuwa, ke xalle ke ni tonŋu ɲi, amma ŋeri ga tuubi. A do xadi, a ga da hanŋen ke tu, ti Alla i den ŋa, hanŋen boxe bakka me yi. Ma xoben ga girdi do, nan daga taxuma ɲiŋen ŋa. Ken me ma dumu ɲaana, sere ma dumu na ken mugu, Nabillahi Musa da ken deberi. Bawri, a ma gira ken ɲimme ŋa, gira Allahu subhanahu wa ta'ala yi. A do kumme tanano. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu'jizanu ku benu ga maxa, a mu'jizanu ŋeben ni, a mu'jizanu ŋeben ni. Comme a ga moxo yogonu tu, nan giri Makka nan daga Madina, nan giri Makka nan daga Baitul Maqdis, na ɲille gilli no ŋa ni nan daga kammundi. Na li wuru baane noxondi. Ken ni mu'jiza xoore a danŋa ni. Dingira kebe soron ga deberini bucci lati noxondi, wuru baane noxondi, a ken da ken deberi. A do xaso na boxe bakka me yi. Aywa, nan cede naxuti a faran naxun ŋa. A do kumme tananu. Sakketi Qur'an, ken ni mu'jizanun po xoore yogo yi. Qur'ana kebe, a ga yanqa Arabun xannen di, Arabun xannen xulle. A xullu, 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 xulle. Arabunu ku jomme naxa. A geri katta su ko humanten ŋa. Yoxo Muhammadu geni Arabe ŋa, a yanqa Arabun xannen di. Na Makka do debo jamane su ga yori Makka i kita katta kudaŋani gongonde kenan kiɲe kun kaman nusuwa. A digame wa konni Qur'ana ke noxondi. Soro ku yimme ga na terinke katti ken digame yi. Mais ku ɲimme tini a kere na ɲaana kan moxo Muhammadu, hari sere benu ga xara, xaramoxonu ga nta kebe tu, a ken ni kammana ku ɲa ko. Wa an ga waxati kebe di, a wa ken ŋaxati xibaren konanda, a dalilen cu wa noxondi. Wa waxati kebe gari nan palle xadi, kun ŋaxati xibaru ŋa noxondi, a di dalilen cu. Wa an ga ntirini waxati kebe xa ŋiri xadi, a ga waxati nu xa xibaru ŋa noxondi, i di dalilen cu. Dagana, dagana. Bawra do Qur'ana ke noxondi. Soroku, i ga simana nanti Muhammadu da kutu ti duwayi. I li ti sura baane. Amene. I ga na kutu ti duwa. Ma suranu 10. Degerunu ŋa ma ga konni da. Aywa. A ga ga ma kita deberini sasa. Xa tuwaxun na lerina nta xara nta xara na deberi. A xara nta deberini, bawri nta xa na li ke xarante. Yo xa digame ɲeni. A ga da tu kita xara nta xa deberini de. Yo xa gella ga ga ma kita deberini xa, xa na to ra nta xa deberini de. Wa duna ga ngiri Qur'ana kena kundu ɲi. Idan kunu mu'jizanu ɲi. Yo karamanun ni kaŋa, ken ŋa ɲaana Alla komo surun dangani. Wolinu. Wolinu ku baane hiti xa nanti an ga korosi xoren ŋutu. Jango maxa xoren ŋa ɲimmen ŋa. Kitaabe xoren ŋa ɲimmen ŋa. An taxunte ɲani kitaabe ŋa kammana ɲori. Ken peti yulaxu kuwa. An ga sere go ɲini ken ni doroki boxo boxonte ɲa hay ken kaman ŋa. Ken pay Alla wala xoore go ay. An ga yaxare go ɲini. Yaxare ke an ta debe dun ko maxa laxe an ŋeri moxon dangani. O xa ŋa ɲini. Hinne gabe a kammana ɲa ken dingira ya a sababu yogoni ken ginaxa. Ken ginaxa. Alla woli go he, Alla kome go, kome sure go he ken ŋa. Yo kun woli nuku i do i me tananu. Hin ŋa na xoto hi yogonu wa ɲaani danga. Xo nan tere jin kamma, ou bien na Alla ɲaga ho yogo yi, hi xote yogo yi, an ga ɲaren na xusanta bange sigiraxa bane ŋa sasa kundu. Alla komo siren da ŋa kun xallen ni karama dorontaxu ɲani Alla ga da ɲaŋira bawre da du toxo Alla maxa. I hajun kini ho ŋa kebe Alla wetu fo kina ɲaŋira ŋa sasa. Alla na xusanta ɲaŋira ŋa kunni karama. Yogonu xallen ŋa no ŋa kunni istidraju ɲe, kunni dudnene ndano kuwanu kunŋa. Soron ŋa i simmana nanti wolinu ɲani, na ɲi wolinu heti. I wa kaba kontan pinu yogonu deberni. Nxa ken kaba kontan pi ke na maxa a marasa, a tuwa hila, a kama ɲimme geni golli, meni golli ɲaŋana n fason ni hila, a do Alla naxa. A do Alla naxa, o dina ke kamma. Idan a ga na ɲi dina ke xalasinte ga nta no, an na tu nanti kun xallen ni istidraju ɲe, kunni shaytani wolini. Bawri wolini kun hillayi. Awliyaullah, a do awliyau shayatin. Shaytan. Shaytani walinu, a do Alla walinu. Yo xa Alla walinu, kun ɲani haddalle, Alla heddalle, Alla groupe lemmun ŋa. Ala inna hizballahi humul muflihun. Yani taqidari kitano. Yo xa shaytani walinu ku, i kunni kanŋa humul khasirun. I kun ɲani komun ŋa i taqen bononto ŋeni Alla gantori taqen bononto. Wala bo xoma a hoy ke noxondi. Ewa, xoma xay notu. Silaminu yogonu wano. Silaminu ɲani. To xa golli yogonu yi maxa i ga gollini tey. An ga ɲini golle ke a do silamaxun da me wali. Silamaxun da me wali. Alla ga na haqilu siro kinne o di i kaman nusu ko humanteni. Aywa, yaxare ke guda guda ke be ga maxa, mame ke ga da kineyi. A ti xomi gari xibarun jate lagate, i da tu nanti i kena kena aya a warini. Xomi digamen de xade o da ko nan dangi. Sere be ga na daga gijanka tana banŋe, ma xo tuwana banŋe ŋa nan tanan xibarun payanda. Xibare ga na ɲa an ŋa, an ga na mulla an na lenŋa di, an ŋa istikhara ndeberni. An ga na istikhara ke deberi. Istikhara ke ni nan pinu ku ɲa moxo siren ŋa n xawa moxo be Alla nan gesu katte. An xeerin ga di, an ga na mulla an ga yexeni yugoy, an ga yaxare yexeni, an ga rini kaxobo, an ga rini safari, an do sere go arni golle ɲango me dangani, manga mulla an daga gollira yugoy, a do kumme tananu. Sada an ga gilli hila an ga golle ke deberini, an na istikhara ke deberi, an na salli jerega, an na rakkanno hilli salli Alla danŋa. Sura be ga linŋan dangani Fatiha halle, an na ken ko sakka kamma. Tuwanu yogonu anu ŋani wa suranu yogonu konno, nanti an na ken ko a sirenni. Yoga sora dura mantanu ŋani nanti an na ken ko, an ken na salli jike wutu, an cononte ke gana an ga rini salle ke salli ŋanne ɲani an ga rini istikhara ke deberi. Bawri golle suna ŋanne ɲa maxa. An ke filla ɲaŋana ɲa, ɲa sura be Fatiha halle an na kella kamma. An duguten palle, an na, aywa, an istikhara ke deberi. Aywa, komi tuwano yogonu wa sehena kamma ken dingiray. An ga na tahiya legeren deberi, sara an ga salamun kono, yogonu na ti an na ɲano a ya sirenni. Yogonu wa tini an duguten palle salamun ŋa xadi an na ya sirenni. Aywa, koma a wo to xadi an do an kaman, o do koma ga konni nan tan dan kaman naxan nan tintan tengen ga na ɲiɲen ŋa. Yogonu wa ɲana ken dingira imme xay, komi kun digamu wa no ŋani. Idan an ga na duwawunu ku duwa. Alla ga Arabun xamma ke, an na Arabun xamma ke ko. Yalla Alla ga nta Arabun xanne ke, an ga na Soninkan xanne ke tu, an na Soninkan xanne ke ko ma Bambara, ma Alla ga xanne be. An nan duwawun ko, an na hinun kini Allahu subhanahu wa ta'ala. Bawra an da mura maxa an xeeri ŋa kebera nan kanda katti. A nan gesu katti ke ɲa yi, a na no ndanda. Yalla ga na ɲa an xeeri ganta di, an dinan do, an duna ra kutiyen di. A na an ŋalindi bakka, a na ho ke ga walindi bakka ŋa xeeri be xeeri ganda di, a nan tolongondi katti ke ɲa na ken no ndanda. Izan, An xayri ga di, an ga golle ke deberini. Walla ga na ɲa an xayri ga nte di, hi ke a ga wali ni bakka me i moxo su di, ma Alla ga ra ken golle deberi, ken sababu ɲa, hi ke ga ntaxa ɲaani i moxon di. Wa istikhara ke xay, a sarti he ta xa nanti fo ke an ga ri kebe ŋeri, xo mi gono wa ko nanti nda ho xulle ŋeri yani nda ɲa kundu. Ken be ta sarti ŋa. A sarti ŋa ni kebe, kebe ga na kanda maxa an gi jimmen da an ga ɲini, an ga ɲini, an ke ɲa, an ke a sarti ni ke ɲa. Moxo mi soron ŋa alhalanu moxonun ta bana, imanunu ku moxonun ta bana. Soro yogonu wa no ŋa ni, i kun ŋa kebe a ga na ri sondomme ke nanti n xawa ke ɲa deberini. An ga ɲini xadi, a wa yille, i wa yille na ŋalla xadi wuraxu ɲimme di xadi, ke ŋa alhala di, xo mi soron ŋa alhalanun ta bana. A wa xo yogoni me a no ŋa ni haranga ma istikhara ɲimme deberi. An ga kuyini ho yogoyi, an ga na kuyi kebe, an ga kuye moxo be, an ga ɲini an na ŋalla kunnu ɲa. Wa ken ŋa kitene soro su di i moxon da ŋa ni. Yo xa istikhara ke, ken poyi ŋa ni kebe an ga na deberi. Kebe ga na ri an sondomme ŋa, an xayri ŋa kebe ri an daga na katti ke ɲa wa an ga ɲini ke ɲa xanu yelli ni an maxa an sondommen di, an ɲangen kamma ma, an ɲangen balaxun kamma. Aywa. O ti ma digamen noxondi ma Alawuddinu ga ri yaxare ke tirindi, na hanu ku benu ga, aywa, godongoda ke. Na hanu ku benu ga godongoda ke. Yaxare ke da ken ŋa ni Hasan Mariyamu wa, a da na hanu ku moxonu yogonu koni Alawuddinu da ŋa. Aywa, ken palle, a do Alawuddin. A ta ken nan toxo i noxu ke, a dagi i haba banŋe ŋa. Ken ŋa ni Hasan Mariyamu. A ga dagi Hasan i haba banŋe ŋa, Hasan Mariyam. Aywa, a di ni habe ke, aywa, i do minne ŋa me. I do minne ŋa me, ɲaxali xoore yogo ɲa maxa. Aywa, ken minne ke a ga mulla i na du moxo na kindi ti ken ŋa. Aywa, habe ke ta da ŋa ni, nanti alli, aywa, i na minne ke deberi do me ŋa ni. Aywa, bawri ɲaxa xoore yogo wa ni maxa. Mariyamu Hasan kaxu ke ni habe ke. Haben do minne ke ga me. Haben do minne ga me. A wa kammana jinkinai. Ma haben ŋa manden. Haben ŋa mande biranbe. Banji ke ɲa maxa no ŋa. Banji n pankan ŋa, parce que i da ken banji mene a hankan geben ni buru. Aywa, haben kori tigi tini ti duwa. Ken palle yaxare ke daga kacca Alawuddin ya, a ga ɲa ga da, a ga tan toxo noxu ke be a daga bagandi a da ri. A da ri ken ni ɲa haben ŋa singini. A ti Alawuddin da ŋa ti haba hay ke. Ke a ga ɲa mulla ga xasu ko manten kerni. Wa silami su geri yere kundu an da keri. Ta hay kundu kebe ga linga ndangani an na ɲange. Kebe ga linga ndangani an na ɲange. Aywa, Alawuddin a da habe ke hay. Alawuddin da habe ke hay. Ken palle, Mariyamu Hasan, ken ŋa ni yugo ke mere me ŋa, a re ɲaxare ke, a do Alawuddin wa sikki yugo ke kamma. Yugo ke xusanta sere duwa. A ga sere duwa, a ti remme ke da ŋa ni, a ti lemme a tanke ɲa ni ke, nke ga ra ke ho ho su ɲa ŋa, nke na ŋa, nke ɲa ga kamana ke golle ɲaŋi ke, ke ni wa sikka gijimmen kamma. Lemme ke ta da ŋa ni a ti baba, a ti gelli tonŋu tonŋundi nke remme, an lemme ɲa ga na ɲi nke yi. A ti an tuwaaxun na leni kero silaamaaxun noxon di. Katta ku da ŋa ni lemmaaxu do haabaaxu ga dangi di nke da nke do me naxa ko a ga n xawa moxo be mimme, fo ka an na ɲa silaami ɲa yi. Bawri silaami do kaahire heti hi ɲa lemmay. A ti i ga ra tonŋu ŋeri, i daga do tonŋu ŋa, i bete Allahu subhanahu wa ta'ala yi, wa diina su ga ni silaamaaxun tana ŋa, i kari bakka ken diina su di. A kan ŋa ma ken deberi. Yugo ŋa n kerini. Bawri, an ga ra hibe keri silaminun di ken gebe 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 ɲeni. Aywa. A haw dinu da yugo ke na digan curun gabe kona dangani. Xa yugo ke bara, ken ŋa ni Hasan Mariyamu habay. A bara a xenparandan. A hille garun ŋa, Alawuddinu, a ga do kebe na a da koye. Alawuddin ga do kebe na a da koye. Wa yaxare ke me xusantalle tara yugo saha. Xibaare nga dangi alhala beri na soxondi habe ke tengen kamma. I da ga hoho wuttu. Ken ni digamen di o ti yaxare ke, mala, Alawuddin la ko yaxare ke daga nanti i ke hara gana ɲi i gana wuttu, i ke ke a dalla o dalla fo kindige kara. Yaxare nda koyi nanti yaxare an kina ga ɲa i go be. Ken ga taxu dingira su wa, an nan xawa daga na do ken dingira batte ɲa. Kuma xa ga tu moxo be Alla ti yugunda. A ti, وأسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Nanti xa ra yaxaru ku taxundi dingira ɲa yi, dingira ke be a xa ga taxuno. Alla ma xenpe ke ŋa de. A ti dingira ke be a xa ga kitene no, a xa kite dingiranu. Bawra Alla taxunu dingira yi goy, dingira ke an ta kitene no ŋa. Yo, an kitara ŋeni dingira ke di. An taxuno ŋa kitene no ŋa ni. Izan, a xa na xa yaxaru ku taxundi no ɲa. Izan, yaxare an ga yaxi goy. An duŋeyen palle, nan ta ɲaŋa da ŋa yaxe, ɲaŋa nda kine. Ken ga daga duna noxu su, i wonu sehe duna lo wolo. A ke taxan daga dome ŋa ni, an nan xawa an nan du doxoten deberini, an nan daga no ŋa ni. Wa an carano kuwa, i ga nta xawa melini nanti karta ta ta ta, i nta dagana, an ta dagana no ŋa. Ou bien an ta dagana no ŋa. A yaxe ɲa ni, a da yaxi ya katta kuda ŋa ni, i na me jara. I na baraju ŋa ben kita. Yo kebe geni a da ŋa ni jarande ho ŋa. Ken ŋutiyen palle meni banen cikka xa ku ŋa ballini nanti ken ta dagana. Illa ma, a ga na ɲi mantora, a ga na ŋeri ken dege ke dingira ke. Ken ɲa ga na ɲi xa na koyini i hilli suwayi, i na kari bakka non noxu degendi. I na kari bakka ken noxu degendi. A hosire ŋeni kebe. To xa yugo ɲimme ga na xanu nanti di yaxe ke na ɲa dingira kebe. A ga duŋen palle leɲugo ke degen ŋa. Xa ballen taxawa ɲaana a yaxe ke. Xa ballen taxawa ɲaana a yaxe ke. Bawri an ke ɲugo ke yimme an gira ɲaxe ke yexi a ga ra hotu medi. Yo an ɲimme soxonte ŋa kita nanti an da wa daga nanu ŋa ni. Izan, i na noxodun xulla xo digamu kuna xada, i na duwa xada ŋa ni. Bawri an ga na ɲi yexini hila a koni ya nanti Alla wa yaxare ɲexini hoga maxa dambe gume gina ro kumme tananu. Yo xa an na dina gume ɲexi, an ga na ke ɲa yexi an tuma. An ga na dina gume ke yexi, an ga na daga noxu be bawri an ke ɲimeni dina gume ɲeyi. An ga golli ɲalle maxuni, haramare maxun do horaxun noxondi. A wa an golli ɲalle maxuni, haramare maxun do horaxun noxondi. To an ga na daga sere wutu dina gume ga hiti, hara ga na ɲi sere la wa ɲini silami lemme na xa dina gume hiti, parce que dina nta maxa a ga n xawa ɲaana alhala be. An ga na ken ŋutu an da ga na daga, bawri an ke ɲimme xa ma ɲa dina gume. Parce que an ga na ɲi dina gume ŋa na ɲa ŋa. A ɲimme a ga na sugandinde ke deberi, an ga ɲi nan na dina gumu ɲa sugandini. O xa golle ŋa na ɲa ga ma ɲa ti moxo ŋa. A maremme, a joŋa dunŋa ra wa ɲaana yaginne. Ken palle hille garu ŋa ma moxonta ɲaana xa maxa yererere. Ma Alla ga na haqqile sere kini sere be no. Idan, yaxaren ti an kina ga ɲa dingira kebe an daga na no ɲi. Ŋa yaxaru yogonu ŋa la, an kina. A nan girindi bakka dingira yogo di, a nan denge dingira yogo yi. Yaxe kane maxa, ken dingira ga pisonŋun tanŋe ɲi dingira hana kebe. A hingana ɲi kiɲene degere yogo yi. An do ken yaxare na ɲa, ken ɲugo na ɲa me da ŋa ni xonne ŋa. Jambe ɲa. An da n kina ke jamba. No xa ga na ɲi kine ke xa ga na sigi sigira xa ŋa. Parce que a yogo xa no ŋa ni. Kinu ku bakati bugu kille yayi. A ga rini ti muskila ŋa. I do yaxaru ku do me naxa. Bawra an ga na daga dingira ŋa, dingira ŋa i batten toxo sere ŋa. A ga ɲi dingira ke be ga giri no ŋa, n daga dingira tana, ken dingira giri batte yogo ro ɲaŋe. A ga na ɲi an ken xa ga ɲa alhala mone yogo a di. Yaxare ke ga na kiɲe haqilanten ŋa, a han kiɲana tege ɲa yi. An xa ga kiɲe tege ŋa hille gerun ŋa. Haqqat su soro an ta kuna xa naxa. Soro a raqqen naxa kun digamen di. Hille gerun ŋa an ga na i senne himme xa na cancan xati bakka me. Ho ho do nimisi duro. N ga ne tume ɲa ɲana kundu. N ga ne tume ɲa ɲana kundu. Doxa. O yi menu na hinun jatel pay gelli, o ga ma ro hinun di, o ga ro ti alhala nu kubinu. Ken ɲa geni an ga na i sere murunu, an cere dangani. Maxa ɲa sere mene so nanti menjangelle meɲani. Aywa, n taxalle no, menjanga xungano, taxalle ma xungano ŋani. A sexanga a tanna yaxarin cire muri dangani dina gume. Doroxo tanna dina gume ɲa murada. An ga ma dina gume ŋera dangani, a do kebe jukkunga metu bawra, an ga alhalantu. An na koyeyi, a ga na soro tananu muru, i na xa dema xibare ŋa xa an ken koni ma sere ŋeri hila. Kebe, a ken ga mulla moxo be. Parce que an ga na daga ho wuta da, ken ga mulla hinu na ɲa moxo be, a ga ma ɲa kunnun ŋa. Mare ma an da jambe liti. An da jambe liti. A ɲi me xalle kan ga nta mulla na ro lora kebe. Maxa daga a ken londi ken lora kunduwa. Awa a yugu mandi, awa a yaxari mandi. Aywa. Mariam Hassan a da letran caharari haba tirni ke kamma. Hinu nga dangi moxo be xo gelli soro ganari sakkano ŋani i na xibara ken ŋa. Ken palle, a di godo ŋura ke bagandi. Aywa, yaxu karagi gay. Yaxa laxu yogo ano ŋani. Bere ɲa desenten na no ŋa xo seme, xo fote, fote ma. A da ken noxu tirinkisi. A ga da ken noxu tirinkisi. Aywa, a ga n xawa kebe kono a da ken ko an ga serene hibey. Aywa, i da semeɲi, semeɲi go xusanta te bugi i jomme naxa. A ken cetu seme ke a do Alauddinu a do Zubaidatul Awadiya. Ken palle a ta da ŋani. A ti ke fon pakken ŋa kebe sahanten ŋa a kamma. Kebe sahanten ŋa a kamma ti ken pakken ŋa. I wa murunu seme ke maxa a ŋurgi a ngiritiya. A ngiritiya i n daga noxo ŋa noxo kebe i ga muru. Seme ke di kampi. Tabumen ŋa kono moxo be. I daga kunnu ŋa mi garni gunjola i gori. I ga kiɲe gunjola ke di no ŋani. I yankano ŋani. A ken gunjola di ho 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 ntano ŋani. Aywa, yaxe bane tana xa wano ŋani. A da ken yaxe xa, a da ken noxu xa, na ken noxu xumra, na ken, na bisun kini ken noxuwa. Aywa, na ken noxu xa tirinkisi, a ga n xawa kebe kono, ken xa koni no ŋani. An ga serne himbe, tilli simma yogo xusanta bogi i da ŋana tontonte. Aywa, i taxu tilli sete wure no ŋani. Aywa, i tire mu benu i hajunga n xawa kinaro jinu, kuncu bogi i ya i jokke mure no ŋani. To xomi i ga tini xo camun ka xo manzi, i ga tini jinna manca. Soninkan xani yogo no ga tini jinna manca. Wala ke hoy kena ken killu yogo no a na a deberini. Aywa, i ga ken ŋa hala ke noxondi, an ga serene hibe. Salli waxati n kiɲe, i kundi salli jirge ŋutu, i ri sallun deberi, i do masalanŋe ŋa me, i do yige ŋa me. I do masalanŋe ŋa me, i do yige ŋa me. Aywa, i do masaranŋe ŋa me, i do minne ŋa me. Yoga. Xara xa ko doxo. Aywa, i kun jambe en palle ke ta tunka ɲugo kere ɲugo yigo ɲi no ŋa. Ken ni Hassan Mariam gida ɲugo ŋa. A ga ro no xube, haben kamma. A da ɲi i haba hure ŋa sakka. Kahiti ŋa a yin kollan ŋa. A da kahiti ke wutu, a da kahiti ke xara. Aywa, a ga da kahiti ke xara. A murundi do karanco, a ma gida ɲaxare ke ŋeri. A daga kati yaxaran xase ke, kebe ga i betira ke. A ta dangani nanti, aywa, Mariamu daga minne. Yaxaran xase ke danga ti gerdi daru, i kero Mariamu ma me ŋeri. Aywa, gida ɲogo ke daga kati Kuran de mun ko tungari moxon corondi. Jambandi. A killen laga. I do dege ŋa me, i do dege ŋa me, i do dege ŋa me. Ken ni Hassan Mariam ken do Alawuddin do Zubeida, i wa gunjola ke di no ŋani. Tilli sengure. An ga serini himbe i da xobe xoore go ŋeri. Xobe ŋa kamana ngiri. Xobe xoore ke giri. Xobe ŋa ti mulo dingira ke be yi. I da ɲi kuru xoore xoore yani. Kura lemmu kuyi manke ŋa. Ay me gida ɲugo ɲani. I wa kamani gangu nanti. Axa di simma xa daga na ku hiri, axa daga na minne. Wa daga halde. Aywa. Hasan Mariam geri ken mugu. A ti Alawuddini danŋa. Aywa. A ti Alawuddini, an xibaaren na kan moxo gajaŋen noxon di. Gajaŋen di, yalla yugu sire ya na ŋa ba ŋa sebetini ba, Alla ga ɲimmen taxunu kuwa ba, ma xibaaren na maxa kan moxo. Alawuddini ta danŋa na ti tonŋu tonŋu Mariam. A ti ke heti, i ke no jagane ɲe. I ke no jagane ɲe de, i nta gajaŋe tu de. Bawri gelli ke bucine ŋa i kara. I ke me ɲi hoho ti me ɲi bakka i medu. Wa i buguta hana ɲimme an cigi geri jamane ŋa. Ewa, hille garu ŋa ta mi geri kiɲeno ŋa ne xa gajan ke baro kudo henu ku. A ti ken ta hotu ken de, i ke no talla ɲa jagane. Jagane xa ŋa na wara no xube, a na no ɲa, ma ŋa na wutu bakka no ŋa ne. Aywa. A ga da ken ko, Mariam xusanta i kan guda guda ke, a da bagande xadi, yaxalla xutana xawoyi. Yaxalla xuku, a ga da ken yaxalla ke susa, a ga n xawa kebe kona a da ken ko, an ga sedne himbe, si yogo xusanta bagu, si ke seren ŋa si ke kamma, ken ci gume, ken ɲa bilse soroku di, a ga kammana soroku keri keri keri, jaman taxanden ŋa kunguru. Ken palle, jama ke kwa kutten ga wuru, Mariamu ti, aywa, Alawuddinu danŋa. A ti sasa, tana mulla in daga Askandariya ba, mana mulla in daga Misra. Aywa, Alawuddini ti tina mulla in daga Askandariya. Aywa, i ga ɲi ga setu i fote kebe kamma ta hana ŋa nan giri i debe ke. Yille sette ken pote bane kamma xadi, a ga n xawa kebe kona da ko fote ndo kedi daga i soro sikki. I daga mi ga kiɲene Askandariya banŋe. I ga kiɲeno ŋa ni, Alawuddinu, a ken da hera ɲa, aywa, nan daga hera kutu iramu yogonu wa hila, na lina iramu kuriya ken palle a di ri, n daga ro i bitigi noxon di. Aywa, a ga daga ro bitigi noxon di, i do i gande moxo soro ne ŋa ni, an ga sede de hibe yi, aywa, Ahmadu Danaf, a ken xa giri na li i sagata Alla ɲa kota ni Ahmadu Danafu ga kiɲeno ŋa ni. Na giri Bagdadi banŋe ŋa. Ken ŋa ni a jatigi mpabe ke. Aywa, a giri Alawuddinu gere ngere noxu be ta. Aywa, Alawuddinu da tu a daga geme killen di. I da me kuɲi haname me di. Aywa, masalanŋen noxon di, i ri do masalanŋen ŋa me. Alawuddinu da tuwaxu le di nanta ɲaxali. Aywa, a yaqqen cara halle a toxon na Alawuddin Aslana. I ha waxati ke be sasa kundo a wi ŋa 20 sine. A bogu ti xibaare ke moxon cuwa, na xibaare ke moxon kona da ŋa ni. Aywa, Alawuddinu ga a xa bogu ti xibaare moxon cuwa, na xibaare moxon ko, aywa, Ahmadu Danafu danŋa. A do a ga daga ku debe ke moxo be. Aywa, a gari Mariamu, Hasan Mariamu kitano ŋa ni, i geri i debe ke xay, a toxo Askandariya moxo be ga sage moxo be. Izan o yi ken moxo di, ma yille nga kerne. Aywa, ken palle, ille nga kere. Ahmad Danafu gira koyi nanti xomi iri geme ya kita. Aywa, bawri xalifa mpajunge. Alawuddinu da koyiya. Nanti sadi ga daga nano ngani hila ya mulla inda ga i habande be ɲa hila. Bawri i buccinne ɲa ngiri nonga. Aywa, i ke lemme, i ke merina lemme kitama lemme ngata ke 20 sine i ma kiɲe nonga. Yo fo ki inda ga buguti Misira hila, inda ga xibaru nga alhala be di, inda ga i sararon pitu a do i kadun ko. Keni mare muslima ko korenda ma, hadamaren be terende wajibi, terende a ma bono. Terende ngana wajiban kamma Alla wa safarini. Wa xa nan du doxo tende bere an ga na safari moxo moxo maxa mungu do habankanun ŋa. Maxa mungu do saranun ŋa. Maxa mungu do axinu kuwa. Maxa mungu do an menjanŋu kuwa. Maxa mungu do an kapallenmu kuwa. An tuwaxun da liri xa nan tana an toxono ŋa ni waxatinu wa soro ku hajun ŋa kiɲana ŋa i ga ɲagana. Maremme a ga na ɲa ga nta maxa i nta ɲagana. A ga na ɲi kun maxa a ga nta maxa i nta ɲagana. A ga na ɲi tuwaxun geri nan ta ɲangiranta xore ɲani an na doxotorun ka ɲa noxondi i nta ɲagana. A ga na ɲi tuwaxun geri nan ta an paralysé Alla nta ɲaŋa an da ŋa ni i nta ɲagana. Kun cimme maxa an golliniya. Na ke ɲa tu nan ta ŋa gollini. Ma golle ke xa maxa an da hokki an ŋa honne kitana. Yanga honne ke be kitana i wetu nan ta lanta an ɲimme hajun cu sorono ti ken ponne ke. Yo xa ŋa honne ke be na hanan do kutinne ke be ga toxa halle an na bucinde bu ken xayi an ni gara hinna ti ken ŋa ti Alla i de ŋa katta ko daga na Alla na jomu ɲaŋanda. I ga ɲage ke be xa deberni. Bawri sere be ga ɲagana. Amanan niya an ken na ho arna ɲan na ho kita. Ho kiten palle, a ɲimme hajunu ku dangen palle, ho na toxa halle. Yo ho ga na toxa halle, an geri kum taxundi, danga na illo honne bakka ken, an na ken ɲaŋi, an ni gara hinna ti ken ŋa. Isan kumenu ga ɲagana, kebe sega nangana, an na ɲaŋida, an na ɲaŋida. An ga ma kete ho ɲani danga xa mexi ta mexindin, an ga ntirni ɲaŋi danga. An na digan ciren koni dangani. Xa maxa simma nanti yugu siraxu ɲanda, ma yaxarin ciraxu ɲanti ga an ke ŋano ŋani. Haram pore ganna sere kiɲana ken dingiray. Gencinga an ke ŋa ujine sine ɲana nta kiɲene nonŋa. Goteya ganna sere kiɲana nonŋa. Gencinga an ke ɲa ujine sine ɲana hilana ɲamma ke nonŋa. Hanka ganna sere kiɲana nonŋa. Gencinga an ŋa ujine sine ɲana na ɲamma kiɲe nonŋa. Bawru soron gebe ɲana nonŋa. Ujunun cere ɲana nonŋa i ga mparamparanga. I ga ngemuntanga. I ga ndinganga. I ga ntuyintanga. I ga hotu jinantanga. Hogi maxa jinantanga. A ken pe xanu hurjexe ko ay. Yo sere be ga ɲagana, a na xeere an na tananda. Yo ɲagandi buren xa ɲaganda nan xa, a ni kilen toxo de ken xay. Maxa sere ɲaga honga kebe a raganta da. Bawra an ga na ɲaga, a ga na ɲaga a ranta da, an ga na ken xan honnan cire ɲeyi. Ay gono a ga mi kilen kiɲa do harni du kille findo hodi a ga nta xawa kunnunga. Idan, an ga na ɲa duna noxu su wa, an kilen toxo da an paban kake. Bawri, kine ŋa na dalla wo dalla jindi, solle ŋa na dalla jindi moxo moxo, xonŋu ŋa dalla jindi moxo moxo. A ra nta ɲaana kine. A ra nta ɲaana kine. Yo xa ken kinu me na xa do o na ille tini. Digame ke nanti solle ŋa na dalla jindi moxo moxo, xo xungu ŋa na dalla jindi moxo moxo, a nta ɲaana kine. Yo xa solle be xa ga na tere kati jinŋa, har ken solle ga ma ɲa kine ŋa. Ken ke ŋa ɲini, aywa, a nta sollaxu xoni di. Yo ken ŋa ni kebe, an ga na giri haban kake de, maxa mungo haban kake. Yo hara ga na ɲa an taxu dingira ŋa na ɲa non ŋa ni. Bawda an ga na xube yi non na an ni non cere ɲi. An na dugge mundi kun noxu soron ŋa, ɲamoxo di ɲamoxo be ga n xawa maxa ken tarandangi kamma. An na tu nanti hadamaren mu ɲaana ŋa xo hadamaren mu ɲaana ŋa xay moxo be. Ho be a ga ni mankan ga n xawi walla kille ti kebe an na ken deberi. Yo an ken ni kongana bane ay de. Ne xindana hetanga. Yo xa ken di moxo su di. Hara ga na ɲa ɲimme ga ma sage kati kara ke kita. An nan kilen toxo diya. Demandu kuna maxa kote ga ɲa ti demandi moxo masuwa. Izan Alawudinu ti tiyamulla i n daga bugu i kara hina Misra. Sadi i ga daga na Baghdadi. Har tun fa ɲugon pajunŋe i hama i saranun ŋa. A ga da ken ko, Ahmadu tara ŋa ni tara tonŋu ɲa ko ken tire ɲa ni. Aywa, a ti i ken me wa daga na da batten ŋa, i na daga i da do asaro ŋe. Aywa. A yaxaru ku hilli. Zubeida, a do Hasan Mariyamu, ken ŋa ni ga giri jamane ke be wa nasara no ku tunka ɲugo lemme. Aywa, ken ɲa ni, aywa, camu ke na ken ɲa maxa. I setu, aywa, seme ke kamma xadi, a ga n xawa kebe kono, i da ken ko, aywa, seme ke di daga Misra banŋen ŋa. Aywa, i ga kiɲe Misra, dingira i ga wani wani wati non ŋa ne nanti Rabbul Asfar. Aywa, i yan xana wani bawri kun kanna ken ka no xoy. Aywa, i ri na li kampo laxen konko. A ga ri kampo laxen konko, Alawuddin a ma a nda jaabi don deberi, a ta da ŋa na ti ko xani jaabi kono, ko xani o ko ho laxen konkono ke waxati kunduwa. Alawuddin ma a ti ko xani o ko ho laxen konkono ke waxati ya. O duguten palle na wucce late ɲa, o ga ma o sondonme ke butiren, o sondonme ɲi tirenme ŋene ke ŋono renme ŋa kono kura ken konkono ke waxati ya. Alawuddin ti ma da ŋa, a ti ma, a ti n ke yani, a ta n ken ko, a ti ke Alawuddin yani. A ga nda ho laxen ŋuɲa kane geda me ŋeri i sappi me, koni ke toxo a liŋe ni ma. Ya Rabbi, sarano ku benu ga birantaxundi ma do banu. Arna wiro sahakino diya. No di legerin cirondi. Kallen ŋa na ɲirini ya. O di su ko humanten ŋa. No di digan xanne ɲa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A xalasinte Alla da. Alla na o di ro arjanna kallangunten. Yalla ga na ɲi ku benu xa ga daga. Ken ŋa ni babanu do manuwa. Ku benu xa ga fati. Ya Rabbi, Alla ga ni i daga rampe sira yere. I yagunte ga nta kiɲe tunka bannaŋa, o xa yaguntun ga nta daga ŋiɲi. O di su ga na me ɲi, o di su do arjanna kallangunten. Koni sara. Hadamaren me an ga na an gi jummen keto kitu, an ga ɲa an mugo nan tanken ni ken. Sere go an dan cara. Sere go an dan cara. An da kelle sili, a ga ɲa wo ɲa, maxa mungu dey. Silami ɲa ga na ɲi, an nan duro go tende beri. A da ŋa ni, an na duwa da, Alla ga na legerun curo. Yalla ga na ɲi silami xa ga heti, an nan duro go tende beri. Maxa ɲoxo ta wure. An na bere bere. Ma me wasini. An da kun duwawunu do, an da kun bere berewu. A ga ɲaana sababu wa, a ga ri ni tonŋu ŋeri. A ga ri ni tonŋu ŋeri. An da a ken cu ko humanten na jomo kita Alla banŋen ŋa. Umar Muslima o koren damma. Wa sikki yere 2001 masalan ŋa. Alla ga na xanu tatana. O na ra wutu dingira kebe Alawuddinu. A do saxe ŋeri me ŋeri ga sappi me. Alla ga na fahamen nondi. Ki tun kampon nan cira xunga. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Wati biran be Alawuddin a do Ahmadu Danaf a di yaxarun pilli Hasanu Maryam a do Zubaidatul Awadiya. I kiɲen palle, aywa, Misra. I giri hollaxen konko, saxe ɲanda hollaxen ŋuɲi. I sappi me yi lemme do saxe. Na me xidi hata digamun kamma. Aywa, i da mukkunun bisimilla. Musulun loyen palle kan noxondi. I yige i mini ken ni Alawuddinu a haba yimme a xawano ŋa ni ken ŋa ni Misra banna xoore ke me ken ni ɲo xoora xulle. I do masalanŋu ŋa me, i do yige ŋa me, wucce ŋa dalla, hinu ŋa ɲa alhala beri, i buguti alhala dum moxonu ŋa me dangani. I da digancurun koni me danga, na me wara killun posirin kamma, sakketi saranu ku, aywa, i ga da noxodon kulla ku digamu benu kini lemme ke Alawuddin. Ken palle, Alawuddin a da muri i sarano ku maxa nanti warini sage kati Bagdadi banŋen ŋa. A ti warini sage kati Bagdadi banŋen ŋa. Habe ke da koyi a maxa nanti, aywa, a na haye, a na wucce ɲi i maxa yere kundu. Aywa, Alawuddini da koyi nanti, aywa, i renmen ŋi halleno ŋa ni, i yaqqe nxawi i halleno. Yo, ku ga moxonu ŋa, i buguti moxonu ŋa na moxon ko, i ɲaxali a dangani ti ken ŋa. Aywa, a ti wa mulla i n daga i renmen ŋa kara ke be yi, ken ɲa ni Bagdadi banŋen ŋa. Aywa, haben dungi dangani, a do sarano i dungi i dangani ni wara kille. Ken palle, i do i moxon cirondi, i jambandi. I do i moxon cirondi, i jambandi. Tunkan ponnan ciraxundi, Alla da ɲa. Ken ni ɲi i da bito sikkiya ɲa, aywa, Misiranu ŋa ni. Yo, Alla di ɲa, i ga jambandi biranbe, i ga kiɲe, aywa, Misira banŋen ŋa, Bagdadi banŋen ŋa. Ahmadu Danaf, a ken pilaro debi noxondi, nan daga tunka ɲigo nimisi wasati Alauddinu ariyen ŋa. A buguti xibare moxon ci wana, a moxon koni dangani. Yo, ken palle, i daga a renme ke xaraga ken ŋa ni Aslaniya, i daga gemiya, a do tunka ɲigo do jama. I daga gemiya, i ri bismillah, i ri tare tare. I da Alauddinu tirindi xibaren ŋa, a buguti xibare moxon ci wa, a do ku soro kundu ga da men kita alhalanu benu di. Ken palle, tunka ɲigo a ti n daga hera kutu Ahmadu Xuma Xumu wa kebe ga da jambe gollen deberi, ma golle ŋarini kiɲe kundu. I daga Ahmadu Xuma Xumu raga i dari. Tunka ɲigo nti Ahmadu, Alauddinu danga. A ti an ga jalle man pay ke, kebe ga da ke xonoso kundu urakut, kebe ke xonoso kundu gollen deberi. Ka hablaga kebe ga linganda an na ɲaŋe. Alauddinu a butten buren ca burangani, a da ho bugu Ahmadu Xuma Xumu sigen ŋa. Ken palle, i da Ahmadu Xuma Xumu wutu, i daga kiɲandi. Jama ɲaxali ti Alauddinu riyen ŋa, bawri a ga ɲi no ŋa ɲi, a ga ɲi golle sere kebe deberini. Ken palle, Hasan Mariyamu ke, a ga dunŋe Alauddinu ya yoxun kamma, homa dangi do me naxa, yo, a da kiɲe halle no ŋa ni. Tunka ɲigo, a da xadinun xiri, ma seedanun xiri, i na yoxun tehu Hasan Mariyamu a do Alauddinu naxa. I da yoxun tehu Hasanuddinu a do Alauddinu naxa. Alauddinu maɲo, maɲaxun ŋuron kota hananga, a ro ti, aywa, Mariyam, Hasan Mariyamu. A ro yen palle ti Hasan Mariyamu. Kitabu gumen ga kono moxo be, a da ɲi Hasan Mariyamu hore ɲani. A ma sangati duwa. Aywa. Comme Alauddinu ke, a ken ga xoraxu. Député ni kuyi manke xore, habe ke ga ɲi place ke be. Habe ke ga ɲi place ke be, i da a renme ke Aslana, i da ken ŋara ken batte di. Aywa, a ke ɲimme, a wa tunka ɲigon tintalle maxunda Harunu Rashid. Aywa, ɲontanga dangini a di yaxarun pilli do me naxa. Alauddinu da dutu hore yi na dutu kome ya ni ya, Alla kome ga ni ya. Alla kome ya ni ya, a di ɲa hore. I na tundi yaxaru kuwa nanti Alla kome ya ni ya. A di yaxarun golli ɲalle maxundi, kebe gan xawa golli ɲalle maxundi. Yaxaru ku hilli xabe xa ga ni i ra me sigiranun tu me dangani. I ɲa me dangani kappalle muwa. Aywa, yugo mereyen ga wurini kamma, yugo ke ga ma mereyen ŋuti ti duwa. Mereyen ga deberini Alla ga da hinun xanu moxo be yi, yugo ŋi marana kundunŋa i kati filla ɲaranŋa. Tolonŋon taxu ɲani do me naxa, bire moxo sire, yaxarun pilli ga na ɲi i hajun ga na ɲi kebe. I menu na me hamu xibarun di, i na moxon ko i kina hore ke yi, kina hore ke, a wa tu nanti ku yaxaru hilli da me hamu. Ken ni i ke merallunŋaxu yogo yi. I ga na kebe mura maxa a sega dangani a wa deberini. Kebe seganta dangani a wa koyini a kori moxo di kebe i ga fahamunu. Gajanŋen ta noxondi, langanden ta noxondi, xiriben ta noxondi. Hadamarenmen ni hadamarenme ɲa yi. Waxati yogo na hutuxundi hi yogo ra wa ho yogo kitana. A xibaren ga na kiɲe ya ga na tu. A wa kiɲena kamanŋa a na seha dangani sehe moxo di a ga fahamunu. Na koyi nanti a fahamiye ɲa nciga ga golla kamma kundunŋa. Yo xa hide serengeni a na ken koyi. Aywa, i menu durundo me naxa ɲoxote ganari. A na taxi do me naxa, a na sehi do me naxa, horaxu kamma. Tonŋu ga nta kebe maxa, a na koyi nanti tonŋu nta maxa. Yo kebe ga sigi tonŋu ga nta maxa, bawri fahamiye moxo ɲa nciki an ga xenne. Yo an ga na deni, denen betu hobure xa maxa toxo sakka ɲiɲendi. Ken kaman xa na hamu nanti i da futuxoye ɲa deberi, i da ho debera ga nta xawa deberini kapalle ma ke. A na yampe mura maxa. A ken ɲimme be xa gene, a ga na killen ŋara, a ga na butu, yaxaru kuna koyi, koyi moxo di a ga fahamunu. A na tu nanti i ya nda ho deberi a ga nta xawa. A na yampi maxa, a na yampe muru Alla maxa ken palle xadi, a na ille yampe murunu hore yaxaru ku maxa. An xawa kundu ɲeyi, yogo di yaxe do me naxa, yaxarew, an na tu nanti an kinani ke xonnaxunta xa do me naxa. A da n cugandi yaxarun do me naxa na ŋutu yaxey. Na ŋutu yaxey, bawri an na liŋa danŋa. Hinne ŋaruno ken noxondi, a xa ni me jarandano ŋa, a xa ni me suturano ŋa. An kina ga na woyi be, an woyi be. An yaxen xa ga na woyi be, an woyi be. Xa na hinun kini meyi, a ga na ɲaŋana masala ŋa hinun kamma, hinun ga n xawa deberini moxo be. Masala ŋe ŋa xa do me naxa, kallun xoraxu ŋa xa do me naxa, sange be soye. Lemunu ɲaxe ŋa xa yi wa ke ŋa haladi, bawru lemunu ku xara lampa nan pay kake yi. I ga kubenu ŋalla i do kuɲan xorono. Hara ga na ɲi ga na daga noxu tana yi, ken birira ga na i batten toxiya. I gar kebe xara kake noxondi, Alla hon nan cira gondi kiɲugono wa toxi maxa. An kina ga na bugu, sada garini, an ɲimme wotu nanti, an do seren ga na wucce ɲame kamma, kebe ga na lungu ŋa an ŋa tu. An nan duro xoten deberi, an ket filna ɲiranga lungu kiran na deberi. Kompen conondinde ɲani ba, an ɲimme sonondinde ɲani ba, timilinŋe ɲani ba. Gella an ga na a taxanne mugutan do soyen do ɲaxaliyen ga gemme. An ga xandun cumbunu, ke sere be na ga ɲi Alla ga ken danŋa. Alla ga nta ke ɲimme dangani, bawru sere su di moxo wa ni, yogono wa ni wa yagunu ke ŋa. An na geme ti geme moxo sire. A xa wa yi kene dome ŋa ni. A wa mini dome ŋa ni. A ga na mini tanu ay medo. A jike, a ga jike be mini, a raqe ke batten ŋa, mangara Alla xello ken noxuri. Yugo bane hede, yaxaren bane hede, yugo n xa na kundu ɲe. A ɲaxe ke xa ŋa na ŋa na ga na cance, an na xilli, an na hutu. A n kone, xoxone, ube, an ga xille ti toxo ke be. Masha Allah. Lenki ke. Lenki ke bane hede. Haqqatu suwani nke ke, nke ma tu an da ku modelinu. Sere be ga da an toxo ku modelinu wa. A, vraiment an kile, an da an pakle ŋa dome ŋa ni. An di ke da kabana, ke da kabana lemme ŋiri. Koni nke da Alla tiga. Da Alla tiga, Alla gedi ngor jexello, an di da Alla tiga. Yaxare ke mero suye musu, musu, musu ŋa me. A be suye, suye musu ŋa me. Ma waxati a ga tuni wa du hartini ba kamma na ɲi ga linŋa da. Mare man xawa kunduwa. An kina xa na kundu ɲa ga na cance. An xa na kundu ga meno a kona danŋa. Ɲaxali ma a na illi kitello no jibanda ga na ɲa gere ujina kini maxa o jonko ŋa. Ma gere komo hilla kini maxa o jonko ŋa. A na ille komo naxati tana bagande xadi, a na ille ken kappay xadi nanti xadi kira ga xa na ko do maxa haju ŋa na kiɲa ho musulmi. Ke an xawa yugo do yaxaru do me naxa. A ga na bire katti waxati ya Alla haju ŋa kiɲena xay. Alawuddinu di yaxaru nciki. Yasamin, a do Zubaida Al-Awadiya, a do Hassan Mariam. I bireme kammano ŋa ni bire moxo siren ŋa, i ga jamane kebe noxondi. Et pourtant, tunŋaranke ɲa ni Alawuddini ya, xa jukku, ɲancige a ga da ke sigira xoore kita, a ga da hitoxo Alla xallen ŋa. Na du gemundi soron ŋa, a ma du wutu soron kamma, et pourtant banna xoore lemme ɲa ɲi. Hinjo ŋa du ɲa ɲi, a ga me ɲa ga da hi yogonu hamu, xa haqile ngeri tallanŋu ɲi, kebe ga n xawa deberini, a wa deberini. Xa golle su, an ga na ɲa deberini, an ga na ɲi xanuni, an xanini Alla dangani. Bawri, sere wo sere, an ga na ho xanu dinanta Allahu subhanahu wa ta'ala yi, an nan tu nanti ken xanu hi ke ba an ga ra deberi dinanta Alla yi, ma an ga ri toron kita ken noxondi. Alla xanuye ɲan xawa walla hoho su ko humanten kamma. Ken dangen palle faren xanuye sallallahu alaihi wasallam. Ken dangen palle an caranon da, an ɲaxun da, an kinadu da, an lemmun do soron kuttun na ro ken noxondi. An ga na ɲi hoho ko humanten xanunu, an na xanu ti Alla. Bawre Alla ya na maxa kammundi jinanta hoho suwa. An ga na ɲi hibe xonini xa, an na xoni ti Alla. An ga na ɲi butu kebe xa da, an na butu Alla danŋa. Ho, an ga na jate laga Seydina Ali, kure yogo wa no ŋa ni, kure ke noxondi, yugu nga birse me di. Ho wa no ŋa ni, ga tolonŋo Seydina Ali ya, Seydina Ali gajanŋen noxo ɲa ni, gajanŋen noxo ɲa ni, bawri Seydina Ali nu hay hasandini Allahu subhanahu wa ta'ala danŋa ni. Gajanŋen noxondi Seydina Ali ga da yigo lipa ga yere baki sinkamma, a do ka hanga tinin tolonŋo kati yigo ŋa. Ken kahiri yugo xa da du toxo ɲiɲendi, a xusanta laxanjinto ha Seydina Aliya. A ga da laxanjinto ha Seydina Aliya, Seydina Ali butu, laxanji ke tuhuye ŋa, a simme xa da yigo ke wara, a maxa yigon kere. A ka palle munde gajanŋe ŋa mule ge ta da ŋa ni mani banen ci ka ga ma yigon kere. A ti ayi, komi yigo ke a da laxanji ɲa tuhiya. A ga da laxanji ke tuhiya i butu, izan hay kenu, i ga na ko ɲi ŋa i sasa maxa daga ɲa tambu tuga de ɲa yi, laxanji ke tuhiya na xunŋa. Ken noxo an cigi gedi wara. A do kumme tananu, silaminun nan xawa birene kundu ayi, silamaxun noxondi, axaxun noxondi, sakketi yigo di i yaqqe. A ɲaqqe ke, an da sugandi, a ga linŋi soro ku da ŋa ni, a soro na ŋa ni, i ra ballanda, yaxare ke mera tinin tanŋa. O xa an da suganda xa dunŋa ŋa, a ti wa ŋa. Alla da ɲa, yaxundan ga xa do me naxa. Jidanu li ken noxondi, a ra wa ɲaana i me yugonun ta jida kitana. O xa kesu ko humante kebe ga linŋi Alla da ke ɲa ndeberni. Bawri Alla i me da ke ɲa ko soro yugonu a no ŋa ni wa kun kunu yaxarun duru. I na yogonu ko yugu duru. Yogoni xa no ŋa na i ɲi ku yugu do yaxare, yogoni xa no ŋa na i na kuɲa i nta xo kitana. Yaxa ke ho su ko humanten pay ke, a su ni jarabiya i sere da ŋa ni. Nan jarabi te ya ni. Jarabiye ke ga na tonŋu. Ma Alla gari jomu ɲaŋanda ŋa ni. Alla ga na jomu ɲaana a su ko humanten da. Eywa, Alawuddin, a do i yaqqe Mariyamu Alhasan, Hasan Mariyam, a do i yaqqe Yasamin, a do Zubaidatul Awadiya, i di biren deberi, ma Alla gina xanuna waxati kebe birani ɲa ke a xen kamma, i ga ken birana, ma kallen ga rini ya, ho ga kawa kalla, kara waxati kebe yi, a kara ken kara waxati ya. Aywa, Alauddin, a masalanŋa, o ga da kebe kita na la ko, ken ni ke yi, o na ta xa dangana xa do terinke sire, Alla ga na hinum famen nondi no da xa dangani. Na maxa gammero kanun noxondi, yugu i ga tunu nanti yaxarun ni i yaxu ɲa yi, i kiru ɲa ni. Yaxarun xa ga tunu nanti yugun xa ni kinano yi, i kiru ɲa ni. Alla ndi ɲa me dangani yaxallen may. A xa ga na ɲaxa taxunto ŋa na ɲi sarano kudo me naxa. Ke ɲa ni. Yalla a xa ga na ɲaxari xa ga na daga ɲa tunŋarankon xa yi xa. A ga na tu nanti xa ni me dangani saxe habay. Bawru, كلكم من آدم وحواء وآدم من تراب. Axa su ko humanten bugu baba Hadama do o ma Hawa di. Wa baba Hadama ga a bugu ti ɲeɲe di. Alla ga na hinum pahamen nondini. Na koren corogondi moxon nondi. O da xa su ko humanten dangani. وصلى الله تعالى وسلم على محمد.